Бүөтүр Оҕотоойоп, Элис Боотур, Олоҥхо Маҥнайгы түһүмэх Былыргы быралыйбыт дьыл былдьаһыктаах мындаатыгар, урукку уларыйбыт үйэ охсуһуулаах уорҕатыгар, эргэтээҕи эстибит үйэ этиһиилээх эҥээригэр дьиримниир-мичиҥниир, угуйар уоттаах сулустаах, мунаары гыммыты булларар мунаа маҥан ыйдаах, Өлөөрү гыммыт өрүһүйэр үтүө үрүҥ күннээх, дуйдаах иһити умсары уурбут курдук, көҕөрөн-наҕаран күлүмүрдээн көстөр, улаҕата уҥуоргута биллибэт, кэмэ-кэрдиитэ көстүбэт, киҥкиниир киэҥ халлаан кистэлэҥ кириэппэһэ буолбут. Алын өттүгэр сир халлаан тардыһыытынан көй салгыҥҥа көтөҕүллэн, күлүмэхтик көтөрө көстүбэт, эргийэр кииннээх, иирэр илбистээх, оһоллоох орто түһүлгэ дойдуга, арҕаһыттан тэһииннээх, аһыныылаах санаалаах, амарах сүрэхтээх айыы хаан аймаҕар айыы хара адаҕайа илигинэ, Босхо бастаах, бокуйар сүһүөхтээх, буор куттаах бороҥ урааҥхайга муҥ-сор буулуу илигинэ, оһоллоох олохтоох иирээннээх мэйиилээх, илбистээх тыллаах иэгэйэр икки атахтаахха иирсээн элбии илигинэ, улаҕата биллибэт улуу халлаан үрүт аҕыс иилээх-саҕалаах, атааннаах-мөҥүөннээх, алаҕаркаан тэтэгэркээн айгыр-силик, алыгыр-налыгыр аан ийэ дойду ананан айыллан айгыстан аатыран, аҥаарыйан турарын аламай күн атылыыта буолбут алтан тиэрбэс хараҕынан адыылаан анааран арылыччы көрөн турдахха, баттыалаатар маталдьыйбат, баараҕай таһаалаах, Кэбиилээтэр кэдэлдьийбэт кэтит киэлилээх, үктүөлээтэр өҕүллэҥнээбэт үрдүк мындаалаах, охтон баранар мастаах, уолан бүтэр уулаах, уостан сүтэр уйгулаах, ойон тахсар уоттаах күннээх, ойоҕолоон устар улуу туналыйдаах, сытар хайа сындыыстаах, суорба хайа тулааһыннаах, буор хайа модьоҕолоох, таас хайа дьайыҥнаах, будулуйар муора муннуктаах, аллар байҕал алыннаах, түллэр муора түгэхтээх, умайар уот ортолоох, өрүкүйэр буор үрүттээх, күөх сирэм кырыстаах, күөх унаар урсуннаах орто түһүлгэ дойдуга, дьол-соргу дьоһуннаах туонатыгар, уйгу быһаҥ олохтоох уйатыгар олус да үтүө сирдэр баар буолаллар эбит ээ диэн барыйан көрдөххө, 77 сирэм үрэхтэр сиэттиһэн сиэлэн хааман, дьиһигийэн киирэн, сир гиэнин сиэдэрэйэ буолан, ситэн-хотон силигилээн сириэдийэн, 88 аҥаат-муҥаат аҥаарыма үрэхтэр аргыстаһан айманыһан киирэн, алаас гиэнин ааттааҕа буолан айгыстан аҥаарыйан, 99 дохсун үрэхтэр тоҕо ааҥнаан куугунаан киирэн, дойду гиэнин долгуруута буолан, туругуран тупсан түмүллэр туймууларыгар төгүрүмтэтэ 40 көстөөх Туймаарытта эбэ хотун диэн холуокка холооннооҕо суох холуон үтүө дойду үс күннүктээх сиртэн өрүөллээх харчы саҕа буолан дьэрэлийэн-дьэргэйэн көстөр эбит. Бу улаҕата биллибэт улуу халлаан анныгар ойон тахсар күннээх, ойоҕолоон устар ыйдаах орто түһүлгэ дойдуга хайдахтаах сир хайҕалга киирбит, төһө үтүө дойду туругуран тупсан турар эбит диэн төгүрүччү көрөн турдахха, хомурҕаны хоннорботох холбороҥ маҕан хонууларын Холбоон хоһуйан эттэххэ, кыраһыабай кыыска холоонноох, кылдьыылаах харахтаах, кырааскалаах тумустаах, кылбаҕархаан түүлээх, кынатын төбөтүгэр кыптыый кырадаһынын курдук кыырпах иирпэх харалардаах, кутуу көмүс хотоҕойдоох, кырыйыы көмүс кынаттаах, тардыы көмүс табыталлаах, кынталлыбыт быһыылаах, кырыымпалыыр куоластаах, кыҥкынастай ырыалаах, кытай сирэ кыстыктаах, Кыталык кыылым кыырай маҥан халлааны кырсынан кырыйа көтөн кытыытын булан, кынтас гына түһэн, кыһыл үөнү кытаахтаабакка кыҥкыначчы таабыт, кыырпаҕы сыһыарбатах, кыраһаны түһэрбэтэх, кыйдама маҥан кырдаллардаах эбит. Туундара тумара тойоно дьойуо хара тумустаах, дьондойбут уҥуохтаах, суптуллубут быһыылаах, субан туруйа кыылым, саха киһи саманнык буолуо диэн сабаҕалыы саныыр сытыы маҥан халлаанын саҥа өттүнэн тоҕус түүннээх күнү мэлдьи тура көтөн тулатын булан дьондос гына түһэн, токур үөнү тоҥсуйбакка лоҥкуначчы хаһыытаабыт тобураҕы тохтоппотох туналытта маҥан толоонноох эбит. Бу абыр-табыр аатырбыт ааттаах алаас араҕас таалатын ачатын синньэтин адыылаан анааран көрдөххө, сүүрүк аты сүһүөх быһарынан сүөгэй тураҥнаах, аллаах аты атах баайарынан араҕас илгэлээх, дьоруо аты тобугунан охсуллар локуора күөх от толоруйбут, сэлиик аты ньилбэгинэн эриллэр сирэм күөх от сириэдийбит, аллаах аты атаҕын ааһар ача күөх от аҥаарыйбыт эбит. Силигин ситэрэн эттэххэ, сиэркилэ уулаах, сиибиктэ оттоох, сирэм күөх кырыстаах, өрөөбөт өтөннөөх, кэрээбэт кэҕэлээх, барбат бараахтаах, быстыбат быллырыыттаах, бүппэт быйаҥнаах, кыһына суох, самаан сайын сатыылаабыт, саргы-дьаалы салаллыбыт, санаа да сиппэт салаҥ үтүө сир сайгыйан турар эбит. Ол олус үтүө дойду отун-маһын ойуулаан-оһуордаан, уустаан-ураннаан эттэххэ, тыала да суохха тылыбырыы турар, тэлибирэс-илибирэс сэбирдэхтээх тэтиҥ мастардаах. Халаатаан саҥарар хатын дьахталлар ханна эрэ бараары харыһыктаах таҥастарын хаттанан хаҥкыр-иҥкир кэпсэтэ, хаамсан ханалдьыһан иһэллэрин курдук, хампа ньаассын хатыҥ мастар ханыылаһан үүммүттэр. Тойон дьоннор тула мустан тус-туспа тугу эрэ толкуйдуу туралларын курдук, хагдарыйары билбэт хараҥа күлүктээх харыйа мастардаах, торумтуйбут бытыктаах, дорҕоонноох саҥалаах толуу дьоннор дорообо бэрсээри тоҥхолдьуһа туралларын курдук томороон тииттэрдээх, хайыһардарын кэппит, хаалыктарын анньыммыт, батыйаларын таҥнары тайахтаммыт, сааларын санныларыгар сүкпүт, Укулаан түбэлэригэр туртастыы тахсан иһэр тоҥус оҕонньотторо туораахтаһан иһэллэрин курдук толуу төҥүргэстэрдээх, сэргэх көрүҥнээх сиэнчэр дьоннор сэҥээрэн-сэгэйэн туралларын курдук бэртээхэй баҕайы бэс мастардаах. Сэттэ уоннарын сиппит симэхсин эмээхситтэр иннибит кылгаатаҕа, кэннибит уһаатаҕа, кырдьар сааспытыгар өлөр үйэбитигэр дэһэннэр, үөрүүгэ-көтүүгэ өкчөөкөйдөһөн иһэллэрин курдук, үрүйэ сирдэргэ үмүөрүһэн үүммүт үтүмэн үгүс үөт талахтардаах. Эт тута илик, этэ-этэ күлэр, эмньик имигэс эдэр кыргыттар курдук иирэ талахтардаах, уончалаах оҕолор оонньуу сылдьалларын курдук бэйбэриспит быһыылаах бэһиккэй эттээх бэрдьигэс мастардаах, Байҕал курдук бардамнык барылыы баалланар, муора курдук дохсуннук будулуйа долгуннурар, улаҕатын уоргута көстүбэт улуу тайҕа тыалаах, күөх көбүөр кырыстаах, хотоол хонуу хочолордоох, күрүлүү-харылыы сүүрдэр көҥүс үрэхтэрдээх, көҥүл көрүлүүр күөрэгэй чыычаахтаах, күн көрбүтүнэн күөрэ ойон тахсар кыыс кэрэ дойду күөгэйэн нусхайан күлүм-мичик көрөн, налыйан наскыйан, туругуран тупсан турар эбит. Ол кыырпах кир сыстыбатах, айыы харааҥнаабатах, муҥ-сор буулаабатах, өлүү-сүтүү үөдүйбэтэх, иирээн-иэдээн эҥэрдэспэтэх, содуом-сор суоһаабатах, дохсун этиҥ арчылаах, тоһуттар чаҕылҕан кымньыылаах, Толон самыыр илгэлээх, үкэр куйаас тыыннаах, үрүҥ тунах ыһыахтаах, араҕас илгэ быйаҥнаах, сөрүүн сөлөгөй утахтаах, ача от аҥаарыйбыт, алтан от киэргэппит, араҕас таала хонуулаах, ааттаах алаас тула өттүн төгүрүччү көрөн турдахха, аҕыстаах-сэттэлээх атыыр сылгылар үөрдэрин былдьаһан охсуһаары дьохсооттоһо туралларын курдук, тоҕус туорай маҥаас тумуллардаах эбит. Итии куйаас тыыннаах илгэ быйаҥ эркиннээх, эҕэрдэлээх илин өттө харта халдьаайылаах, бырта бырааннаах, сыа сыырдаах үргүнньүк үрүйэлээх, үс үрүмэтийбэт үүт көлүөрэлэрдээх эбит. Ол үрүт өттүн өйдөөн көрдөххө, кылдьыылаах симэхтэрэ кылыгырыын алыспыт, Туналҕаннаах туһахталара толоон уҥуортан туналыйан көстүбүт, субуллар суһуохтара сүрэхтээҕэ эрэ сүүдүппүт, куба курдук куоҕалдьыспыт, кыталык курдук кынталдьыспыт кыраһыабай кыргыттар үөрэ-дьүөрэ үктээн, үөрэ-көтө үҥкүүлээн күөгэлдьиһэн үөмэхтэһэн эрэллэрин курдук хамныы-имнии турар хатыҥ мастар ханыылаһан үүнэн хаарыаннаах харыһыктаах халыҥ тыа буолбут. Ол илин өттүгэр дьэрэкээннээх этэрбэстээх дьэллик тоҥус оҕолоро дьиэрэҥкэй тэбэн дьэргэлдьиһэн иһэллэрин курдук, хампа ньаассын сэбирдэхтээх хахыйах мастар ханыылаһан үүммүттэр. Ол анараа өттүгэр хара умнастаах, хатыылаах лабаалаах, хатыгас сэбирдэхтээх хара ыарҕа харааран халыйан барда. Ол кэтэх өттүн кэриччи көрдөххө, киис кыыл кутуругун кэдирги туппут курдук кэрэ бэйэлээх киистэтин кэппит күөх унаар тыа күөгэйэн киирэн барда. Аргыардаах, анысханнаах, алдьархайдаах арҕаа өттүн адыылаан анааран турдахха, Аарыма атыыр оҕустар хааннааҕынан хаһылыччы көрбүтүнэн харсан лачыгыратыһа туралларын курдук адаар таас хайа арҕастаах эбит. Ол үөһэ өттүн өрүһүйэ баттаан өрө көрөн таһаардахха, бэһиккэй эттээх бэйбэриспит быһыылаах, бэс мастардаах сэргэх көрүҥнээх сэндэҥэ тыа буолан сэндээрэн бара турда. Ол анараа өттүн аһара баттаан анааран көрдөххө, хайыттаҕас хатырыктаах, хардартыгас лабаалаах, хатыылаах көтөҕөлөөх, хараҥа күлүктээх, харыйа тыа харааран көҕөрөн көстөөх сиртэн көстөр эбит. Ол анараа өттүгэр адаархай лабаалаах, аһаҕас төбөлөөх аҥаарыма тииттэр арыаллаһа үүнэн адаарыһан тураллар эбит. Ол кэтэх өттүгэр тулларыттаҕас хатырыктаах, лоһуор көмүс туорахтаах, томороон тииттэрдээх, киҥкир хара тыа киҥкинээн киирэн барда. Холоруктаах хото өттө кундул хаҥыл сылгылар хаҥыраһа туралларын курдук хоҥорой дьуорсун тумуллардаах эбит. Ол үрүт өттүнэн хотоҕор силистээх, хоҥнорхой хатырыктаах, куодалаах саастаах хоҥкугур төбөлөөх хокудал хара тииттэр хойдон киирэн бардылар. Ол түгэх өттүгэр төптөрү силгиэхтээх, түрдэстигэс саастаах, төҥкөҕөр тииттэрдээх түбэ тыа буолан түҥкэлийэн түһэ турда. Содуомнаах суостуганнаах соҕуруу өттүн суһумнуу көрөн сургуллан турдахха, соноҕос сылгылар субу сырсаары туралларын курдук сэттэ мэҥэһик сис хайалардаах эбит. Ол улаҕаа өттүгэр сибэкки сириэдийбэтэх, сэбирдэх тэлимнээбэтэх, мутукча муҥутаабатах, мутуга кумулламмыт, муҥур хара тииттэрдээх, кураанах куруҥ тыа куугунуу тохто турар эбит. Ол соҕуруоттун ситэри сирийэн көрдөххө, адаа-быдаа охтубут арыҥах мастардаах адаар хара тыа буолан аҥааттан айгыстан бүтэр уоһуга биллибэт бара турда. Бу кыыс дьахтар курдук кылбаарыйбыт-унаарыйбыт, кэрэттэн кэрэ көстүүлээх, төгүрүмтэтэ 40 көстөөх, Туймаарытта эбэ хотун туналыйар туһахтатыгар, дьогдьойор саалыгар, дьуларыйар оройугар, килэдийэр киинигэр, көмүс ураанньыгар, көй ньээкэтигэр, буор хайа саҕа багдайбыт баараҕай таһаалаах, 30 уорҕалаах улуу уорук кыыма кытыастан күөх торҕо буруота унаарыйан, күннүктээх сиртэн күлүмүрдээн көстөр эбит. Ол улуу уорук уҥа өттүгэр ойоҕолуу туран одуулаан көрдөххө, Сэлиик ат сэттэ күннээх сири сиэлэн сэгэйэн сиксийэн тиийбэтэх, чэҥи сыһыарбат чэлгиэннээх чигдилээх, дьоруо ат 9 күннүктээх сири тохтоло суох түһэн тоҥуутун булбатах, тобурҕаны толону тохтоппот, туллук чыычаах тура тирэммэт, тунал маҥан тусаһалаах эбит. Ол дьолуо маҥан тусаһа туналыйар туһахтатыгар, ол кэтит чэлгиэн чигди килэдийэр киинигэр сөҥ саҥалаах сүгэ балта тыллаах, сүҥ дьааһыннаах сүдү бэйэлээхтэр сүҥкэн олоҕу сүрүннүү сөҥөдүйэн туралларын курдук, үс толуу бэйэлээх тойон сэргэрэр туруору анньыллан туоллан тураллар эбит. Бастыҥ сэргэтэ баҕарахтыы ойуулаах, баргыйа олорор бар дьаҕар кыыллаах. Орто сэргэтэ ойута быһыы оһуор ойуулаах, үөтэ олорор өтөн кыыллаах. Кэнники сэргэтэ кэрэ бэйэлээх кэрэниис ойуулаах, кэпсээн кэҕийэ олорор кэҕэ кыыллаах. Киэҥ тиэргэн кэтэх өттүн кэриччи көрдөххө, күөйэр-хаайар күөкэримэ күрүөлээх, далбардыыр-аһатар даллаарыкы даллаах, кистиир-кичимэлиир кыакарыма кыбыылаах эбит. Хонуу өттүн холбуйа көрдөххө, куобахтыы оонньуур холбороҥ маҥан хонуулаах, кылыйан кыыралдьытар кылбараҥ маҥан кырдаллаах, ыстаҥалаан ыллаҥнатар ыраас хонуулаах, сүүрэр-көтөр, сүдү сыһыылаах, суунар-сөтүөлүүр сүҥкэн далайдаах эбит. Хайдах дьиэлээх-уоттаах дьон сүҥкэн олоҕу сүрүннүү, огдолуйбат олоҕу олороллор эбит диэн, көпсө ат сылгы көлөһүн аллыар диэри көбө-саба сүүрэн тиийэн күндүл мас күүлэлэригэр көтөн түһэн, сэтинньи ый сэттэ саҥатыттан сэттэ эргэтигэр диэри 77 сиппит киһи сэниэлэрэ эстиэр диэри сэгэтэ сатаан сэгэлдьитэн көрбөтөх дьиппиэһиннээх дьиэлэрин сэрэнэн сэгэтэн, Ахсынньы ый аҕыс саҥатыттан аҕыс эргэтигэр диэри 88 ааттаах хоһуун ахчайа-ахчайа тардан аччыгыйдык да атыҥнатан көрбөтөх аарыктаах ааннарын аргыый аһан, биэстээх-алталаах буулаҕа атыыр оҕус бурут оту сиэн, муҥунан көрбүтүнэн буугунуу-буугунуу сөһүргэстии түһэн сытарын курдук модун мас боруоктарын атыллаан, иһирдьэ киирэн ии курдук эргиччи көрөн элэгилдьиттэххэ Түөрт өртүгэр түөрт түҥнэстибэт төлкөлөөх, баай тиит бастыҥ үөрэҕэһэ баараҕай баҕаналары балтаччы олордон кэбиспиттэр. Үгүс үйэлэргэ өһүллүбэт-тостубат үс үтүө тиит өһүөлээх эбит. Сэттэ үйэ турдаҕына сиҥнэстиэ диэн 77 силиргэхтээх тиит тирээбиллээх эбит. Аҕыс үйэ турдаҕына айгырыа диэн 88 аараҕай тиит астарыылаах эбит. Тоҕус үйэ турдаҕына тулхадыйыа диэн 99 толуу тиит тулааһыннаах эбит. Үлүскэннээх үлүгэрдээх үөһээ бөҕөттөн үргүөр үргүйүө, үлүгэр үөдүйүө диэн үтүө мастарынан үс хос үрүттээн баран, үс арсыын холобурдаах үрүҥ туой буору өрө ыһан күдээритэн кэбиспиттэр. Алдьархайдаах аллараа дайдыттан аат айаҕыттан аргыар аргыйыа алдьархай ааҥныа диэн алта хос аарыма мастарынан алыннаабыттар эбит. Оһоллоох орто добун дойдуттан оһол төрүөт уруһуйуо, ороскуоту таһаарыа, күүрээннээх көй салгын көмүс уорукпутун көҥүтэ сынньан көҕүс ыарыы гыныа, алдьархайдаах аан халарык алаһа дьиэбитин ардьаах туу курдук ардьыгыначчы охсон, ааспат-арахпат арҕана ыарыыга тэбиэ, саталаах салгын сайа охсон сааспытын сарбыйыа диэн сэттэ хос сүүнэ маһынан эрэллээх гына истиэнэлээбиттэр эбит. Хараҥаны халбарытаары хаҥас өттүлэрин хайыта сынньан, сарсыардааҥы күн саргылаах сардаҥата сандаара тыктын диэн сарт түннүктээбиттэр. Киэһээҥҥи киирэн эрэр күн килбиэнэ киирдин диэн кэнэҕэскиннэн бүрүллүбүт кэскили санатар кэрэ түннүктээбиттэр. Күн ортотунааҕы күөрэйэ ойбут, күндү күн күлэ-үөрэ күлүмнүү-мичиҥнии күндээрэ көрдүн диэн уҥар кинилэрин ойута охсон, оҥой-соҥой оспоччу көрбүт уолҕан-чуолҕан оччугуй түннүктээбиттэр. Аламай маҥан күн аалыы көмүс сардаҥата аччыгыйдык да буоллар аан аттынан тыккырыы тыктын диэн туоһунан туттаран сүлүүдэ тааһынан сырдатынар эбиттэр. Уолах тииттэри уһаты уурталаан оҥорбут улаҕалаах усталаах утуйан уоскуйар улахан ороннордоох эбит. Кытыылыыр сылгыны кыҥыһахтыы охторбут курдук кырбыы-дьирбии сындыыс мас сыҥаһалаах эбит. Бу айдам-сайдам ааттаах киэҥ уорук уҥа өттүгэр олорор киһи улар саҕа буолан улаатан көстөр, хаҥас диэки олорор киһи хараҥаччы саҕа буолан харааран көстөр, кэтэҕириин олорор киһи кэҕэ саҕа буолан кэкэйэн көстөр, суол ааныгар олорор киһи суор саҕа буолан сойуодуйан көстөр сүдү дьиэбит. Хаҥас диэкигэ Хараҥа хочо, кэтэҕириин диэкитэ кистэлэҥ үрүйэ, уҥа диэкитэ улахан алаас, атах орон диэкитэ аччыгый сыһыы саҕа буолан, киэҥ киэлилээх улуу уорук эбит. Ол уруу уолук ортотун диэки тоҕустаах дуолан дьаҥсаар аҥаарыма атыыр оҕуһу тобуктуу түһэрбит курдук буор ньээкэ модьоҕолоох эбит. Ол үрүт өттүн өйдөөн көрдөххө, сэттэ тэргэн тиити силистэри-мутуктары симэн кэбистэххэ, Сэттэ түүннээх күнү мэлдьи сэллээбэккэ-мөлтөөбөккө, умуллубакка-уостубакка омуннаахтык-төлөннөөхтүк умайан тиҥинии-таҥыныы, күлбүт-үөрбүт курдук күлүбүрүү күндээрэ турар, суорба таас хайаны суора охсон кэбиспит курдук суостуганнаах суо хаан оһохтоох эбит. Чаабыргыыр чарапчылаах, чуубургуур чуулааннаах, күлүүк күүлэлээх, хоһоонноох хоспохтоох, үгэлээх үгэхтээх, билгэлиир биллэриктээх, муҥатыйар муннуктаах, алларастыыр ааннаах, ааттаах үтүө дьиэ эбит. Бу иэримэ дьиэ иһитин-хомуоһун, сэбин-сэбиргэлин ситэри сирийэн көрдөххө, олоҥхоһут олоппостоох, ырыаһыт ыскаамыйалаах, таабырынньык табытыайкалаах эһиэхэйдээн кэлэр этэттиир мастаах, Сүүрэкэлээн кэлэр сүп-кэп сүгэлээх, быатын быһа түһэр быыра быччыһалаах, тэйиэккэлээн кэлэр тэһии тэриэлкэлээх, чохчоохойдоон кэлэр чобуо чохоолоох, Кырыытынан дайан кэлэр кытыгырас кытыйалаах, көтүөккэлээн кэлэр көһүйэлээх, чугууһут чугууннаах, табаһыт чабычахтаах, хаһыытыыр хамыйахтаах, орулуур удьаалаах, солуну кэпсиир суох аан солуурдаах, уруйдуур-айхаллыыр улахан остуоллаах. Бу буор хайа саҕа багдайбыт таһалаах баараҕай балаҕан баһылыга иэримэ дьиэ иччитэ кимий хайаный диэн кэриччи көрдөххө, Орто дойду улуу дуолана күн сирин күлүмэх күүстээҕэ, айыы сирин албан дьоһун ааттааҕа уҥа атаҕын оллооннуу ууран уоту көрөн олорор эбит. Ханнык ыар санааҕа баттатан туох дириҥ толкуйга түһэн, алгыстаах-силиктээх аал уотун тонолуппакка тобулу одуулаан олорор эбит диэтэргит, аҕамсыйбыт сылгы ардайдаах сиэлин арыйа баттаабыт курдук аастыйбыт астаах айан төрөппүт алгыстаах-силиктээх аар тойон аҕатын алтан уҥуоҕунан аҥастаабыта аҕыйах хоммут. Сааһырбыт сылгы саһарымтыйбыт сиэлин силэйэ охсубут курдук Күрэҥсийбит көҕүллээх күн сирин көрдөрбүт көмүскээн харайан ииппит, көрөн харайан улаатыннарбыт, көччөх гынан көтүппүт күндүттэн күндү күн күбэй хотун ийэтин иккиһин эргийбэт ииҥҥэ көммүтэ икки эрэ хоммут. Айбыт аҕалаах ийэтэ аан дайдыттан аттанан, ыар сүтүк ытырчатыгар ыбылылларан, кытаанах кутурҕан кытаҕаһыгар кыбыллан, дириҥ аһыы дуоҕайытыгар тимирэн, тууйуллан тумнастан, тугу да гыныан булбакка уоту көрөн олорор эбит. Кимтэн кииннээх, хантан хааннаах, хайа бэйэлээх ыал ыар санааҕа ылларбыт эбит диэтэргит, 9 үйэ тухары торолуйа байан олорбут Доргуйа баай тойон 7 үйэ тухары Сириэдийэ байан олорбут Ньиргийэ баай хотун эдэр эмньик эрдэхтэринээҕи дьоллоох туҥуйут уруулара көмөлдүйэр сүрэхтэрин чопчута, көрдөр харахтарын дьүккэтэ, көтүрдэр тиистэрин миилэтэ, эһэ хара ааттаах Элэс Боотур диэн киэһэ сарсыарда хатан дьыбарга хоргус киһи куттанан ааттаабат, сүүрүк сылгы сэттэ түүннээх күнү мэлдьи сүүрэн субуллан сиппэт, суол-суол аайы соҕотоҕун сураҕырбыт суон модун сурахтаах, аллаах ат аҕыс түүннээх күнү мэлдьи айаннаан атаралаан тиийбэт, аартык-аартык аайы аҥаардастыы арбанар албан дьоһун ааттаах киһи эбит. Ол орто түһүлгэ дойду охтубат оҥоруулаах улуу бухатыырын, уол оҕо уһуктааҕын төрүөҕүттэн ыла түөстэххэ, 9 ийэ томтойо туолан, онус ыйыгар уонча хоноот, күн сирин көрөн кэмэ кэлэн көмүскээн харыһыйан иитэр күн күбэй хотун ийэтин халыҥ хапчаҕайын хайа көтөн тахсан хардаҥ окко таралыс гына түһээт, мууска бырахпыт лаһыйар собо курдук өрө лаһыйа сылдьан ыһыытыы-ыһыытыы ытаан маккыраабытыгар туруу бараан дойду тулуйбакка тордуйалаах уу курдук долгуйбут, алгыстаах аан ийэ дойду атыйахтаах уу курдук дьалкыйбыт. Кини бэйэлээх көстөр көрүҥүн хаан чаҕаан сэбэрэтин сүдьү бараа дьүһүнүн Өйдөөн-дьүүллээн көрдөххө, бысталаабыт тиит курдук быыппастар быччыҥнаах, хастаабыт тиит курдук хапсаҕай харылаах, эриллэҕэс тиит курдук эрчимнээх инилээх баай тиит бастыҥ үөрэҕэһин быһа баттаан ылан балтаччы олордон кэбиспит курдук баараҕай бууттаах, уолах тиит орто чууркатын олоомооттоон ылан олоччу уурбут курдук уһун уллуктаах, суллаабыт тиит курдук суон дурда сотолоох, киэҥ аан курдук килэдийбит Кэтит тараҕар түөстээх, үс былас холобурдаах, үөрбэйэр өттүктээх, биэс былаат батахтаах, биэкэйэр бииллээх, алта былас кэриҥэ дарайар сарыннаах, 9 мастаах оҥочону туруору туппут курдук дьүдэйбит дуолан хара көҕүстээх, чаан олгуй саҕа сүдү улахан төбөлөөх, саннын байаатыгар диэри таҥнары үүнэн намылыйан түспүт куударалаах баттахтаах, икки сур кырынаас кутуругун субуруччу уурталаабыт курдук хап-хара хаастардаах, икки эрэһэлээх үүн тэрбэһин кэккэлэччи туппут курдук эрилкэй харахтаах, икки тэргэн ыйым тэҥэ буолбут кэрэ чуор кулгаахтардаах, икки кэрэмэс саһылы кэккэлэччи туппут курдук тэтэгэркэй имнэрдээх, суон мүһэ курдук субуллаҕас муруннаах, хоппо күрдьэх саҕа кумдьуулаах куорай далаан ытыстаах, 10 тыһы кырынааһы баарылыы туппут курдук бабыа көмүс тарбахтардаах, бараа быччыҥнаах, баттах сарыннаах, быһыйга быһыылаах бөҕөҕө мөссүөннээх, ньыгыл борбуйдаах, ньылха куҥнаах, дүлүҥ бараа үксэллээх, сүдү бараан дьүһүннээх, хаан-чаҕаан сэбэрэлээх харытын көрүнэ-көрүнэ хабырыттар, быччыҥын көрүнэ-көрүнэ быыппастар, сототун көрүнэ-көрүнэ суудайар, үллэр өһөхтөөх, тардар тымырдаах, умсар оройдоох, таҥнары чабырҕайдаах, Оонньуур хааннаах урааҥхай оҕотун уһуктааҕа, киһи гиэнин килбиэннээҕэ, олорор бэйэтэ биэс саһааннаах, турар бэйэтэ тоҕус саһааннаах, толуу уҥуохтаах, томороон дьүһүннээх, дьэ кырдьык даҕаны сир ийэ сиилинэйигэр сөптөөх, сүдү сэбэрэлээх сирэйиттэн сытыы болот сынтарыйар, Хараҕыттан хатан дьиэрэҥкэй үҥүү халтарыйар, буор дойду буолунайыгар боһуомнаах, буулаҕа көрүҥнээх, түнэ киэнин түүнүктээҕин дүгдэччи анньыммыт, сарыы киэнин тыйыһын тиирэ киэптии кэппит, орто түһүлгэ дойду улуу дуолана олорор эбит. Кини бэйэлээх майгытын-сигилитин бадахтаан, сырыытын-санаатын сыаналаан, ситэри сирийэн көрдөххө, токко төрөөн торулуур дохсуннаах, Баайга үөскээн барылыыр баардаах, бардам дохсун киһи эбит. Охсуһа кэлбити уллуҥах устата уларыппакка тураммын, оройун охсоммун, уодьуганын тутаммын умса көрдөрүөм диэн, үөһээ дойдуга үөрбэ быстан үөгүлүүр үгэстээх эбит. Өлөрсө кэлбити үүтүмэх устата өнүппэккэ тураммын, өргөһүн тоһутуом, өрөгөйүн самнарыам, үөһүн тардыам диэн аллараа дойдуга нүҥсүүр быстан нүҥсүйэ оонньуур эбит. Кини обургу оҕуурдаан тутуллубат оонньуур-көрүлүүр оҕо сааһын бииргэ атаарбыт иккиһин эргийбэт эдэр эмньик сааһыгар эн-мин дэсиһэн иллээхтик олорбут, суһуохтаах субугура, субалаах туртаҕара, уҥуохтаах көнөтө, дьүһүннээх үчүгэйэ, көрөн-истэн күлүмүрдээбит, саҥаран-иҥэрэн самалдьыйбыт, этэн-тыынан тэрбэлдьийбит, көрөртөн көрө сүөргү үчүгэй үтүө үс балыстардаах эбит. Улахан балта аҕыс былас суһуохтаах Айталыына Куо, орто кыыс аһыныгас санаалаах Айыы Уйантай, кыра кыыс Кыыс Чэрэлиин диэн. Дохсун тотун барҕа баайын баһын-атаҕын барыллаан көрдөххө, ханыылаһан үөскээбит хамсыыр хара сүүрүктэрэ халтан ойоҕосторо хастанан хаалыар диэри Халыан үгүстүк хойдо сатаан баран, хайа эмэ дойдуларга халыйан тиийбиттэрин Камчатка тоҥустара хардаҕас маһынан хайыта тэптэрэн хамыйан сии сатыыллар эбит да, хаматыйан көрбөт эбит. Үмүөрүһэн үөскээбит үргүк үрүҥ сүүрүктэргэ үтүө үтүүлэрэ үрэллэн хаалыар диэри үтүмэн үгүстүк үөскүү сатаан баран үрэх баһын ахсын үмүөрүһэн тиийбиттэрин Өймөкөөн тоҥустара үөл тиит үтэһэҕэ үөлэн сии сатыыллар эбит да, өһүөрүйэн көрбөт эбит. Кинилэр бэйэлээхтэр биирдэ эрэ бэриллэр бэртээхэй олохторугар хамныыр хара сүүрүгү ханыылаан, үргүк үрүҥ сүүрүгү үөрдээн, барҕара байан, торолуйа тотон, тунах ыһыаҕы туругурдан, дэлэй ыһыаҕы дэбилитэн, томтоҕоргуу ойуулаах чороон айаҕа чуоҕутан, кэрэниистии ойуулаах кириэн ымыйаны кэккэлэтэн, баҕарахтыы ойуулаах матааччах иһити бааралаан, сири иһити сириэдитэн, сиэллээх эбир хамыйаҕы дьэргэтэн, көйөргө кымыһынан күөмэйдэрин чөллөрүтэн, саамал кымыһынан санааларын сэргэхситэн, арыылаах кымыһынан айахтарын сайҕанан, убаҕастарыгар чачайан, хойууларыгар бөтөн, халыҥ хаһаны хайыта бысталаан хаарты оонньоон, суон саалы туора кырбаан дуобат оонньоон, мэһэмээн арыыннан мээчик хапсан, баардарыгар бардамнаан, тотторугар дохсуннаан, талбыттарынан тараҥнаан, таҕылларын тарҕатан, кэдирги байан, туора тотон олорбуттар эбит. Ол курдук олус үчүгэйдик олордохторуна, убайдара Улуу Дьаалы биир бэртээхэй бириэмэҕэ саргылаах сарсыарда саҥардыы саҕаланыыта, кистэлэҥ кириэппэһэ буолбут киҥкиниир киэҥ халлаан эҕэрдэлээн итии тыыннаах илин кыырыыта кырынаас тииһин курдук ырдьаҕайа сырдаан эрдэҕинэ, уутуттан уһуктаат, ойон турда да, аарыктаах аанын арыйа баттаан, дьиппиэһиннээх дьиэлин тэлэйэ анньан, туллук кыыл таба тирэммэтэх тобурҕаҕа тохтоппотох туналҕаннаах тусаһатын, чэлгиэннээх чигдитин килэрийэр киинигэр эрэһэлээх түүн тиэрбэһин курдук икки эрилкэ хараҕынан тула өттүн көрөн-истэн дьэргэлдьитэ турда. Токко төрөөбүт дохсум сүрэҕэ тулуппата, баайга үөскээбит бардам санаата батарбата, туорай маҥаас тумулун үрдүк өргөһүгэр тахсан сото кэбиһэн өттүк баттанан үс Хартыгастаах өндөл маҥан халлаан үрүт өттүн диэки үс өргөстөөҕүнэн үҥүү батас курдук өтөрү-батары көрөн өрөөбүт уолун өһүлэн, өс кэпсии, өһөгөй ааҕа, хоммут уоһун хомунан, хом санаатын хостуу, хатан дьыбарга хаһыытыы-ыһыытыы, ыар сыҥаҕынан ыллаҥнатан, ырыа ыллаан кылыһыта, тойук туойан доллоһута, саҥа саҥаран сатарыта субу курдук диэн Суонньаҕа дьиэ турда. Дьээ-буо, Үрдүк мэҥэ халлаан үрүт өттүгэр үтүөмсүйэн үөскээбит үтүө бэйэлээхтэр, алын өттүгэр баары аахайбат гына алаа буолбуккут орто түһүлгэ дойдуга урааҥхай удьуоругар улуу бухатыыр олохсуйан олорорун улахан бэйэлээхтэр буолан улаатымсыйан быһа сытыйан олох да улахаҥҥа уурбат быһыылааххыт. Киһи баар диэн киирэ сылдьыбатыгыт, баччааҥҥа диэри биллибэккэ олорон баран киирэр күндээх буоллаххытына, Үҥүү-батас аһылыга гыныам, үрүҥ күҥҥүтүттэн сүтэриэм, өлөргүтүн-өһөргүтүн утуйарга холообот буоллаххытына, быга да сорунумаҥ, бэдиктэр, диэтэ. Үс хонукка кэтэһэн көрдө да, киҥкиниир киэҥ халлаан кэбэ киэлитэ кыратык да уларыйбата, киирэ сылдьыахтааҕар өҥөйөн да көрбөтүлэр. Үс хонон баран Элэс Боотур обургу хаһыытаатар хамнаабат хараҥанан хаайар хара бараан түүн халбарыйан эрдэҕинэ, оронуттан уордайан ойон тураат, таһырдьа тирк гынан хаалла. Тобураҕы тохтоппотох дьулусханнаах дьолуо маҥан тусаһатын туналыйар туһахтатыгар тахсан, хассаары гыммыт дьуулаҕа атыыр оҕус курдук тууллан-туоллан туран, тус хоту диэки туһаайан томоонноох тойугу туойан доллоһута турда. Көр бу, Айаҕымсаххытынан, адьырҕаҕытынан аҥаардастыы аатырбыт Арсан Дуолай аймаҕын анаарыйар ааттаахтара, эһиги бэйэлээхтэр иҥсэҕитин искитиэр иҥэринэн баччааҥҥа диэри биирдэ да быга сурумматыгыт, мин диэтэх киһи үс күннээх сиртэн өҕүрэмнээх тоҥ күөммүтүнэн толлон, кирдээх сирэйгитин Кистээтигит дуо кэрэдэктээр, кэлэр күннээх буоллаххытына ат гынан мииниэм, оҕус гынан көлүйүөм, аппах тарбыйах курдук аппаҕа соһон кэбиһиэм, кэлэ да сорунумаҥ, соххордор, диэтэ. Айаҕымсаҕынан алдьаммыт абааһы аймаҕын ааттаах адьырҕалара аны, баҕар, кырдьык кэлиэхтэрэ диэн үс түүннээх күнү мэлдьи киирэ-тахса кэтэһэ сатаан кэбистэ. Кэниэрдээх кэрис бараан дойдуттан кэлиэх быһыылара букатын да биллибэтэ. Үс хонон баран күндү күн күөрэйэ тахсан эрдэҕинэ, тэллэҕиттэн тэбиэһирэн түргэнник тура охсоот, таһырдьа тилигир гынан хаалла. Чэҥи сыһыарбатах чэлгиэннээх чигдитин килэрийэр киинигэр тахсан, арҕааҥҥы аргыардаах арылы маҥан халлаан алын кырыытын диэки кырыылааҕынан өргөстөөҕүнэн тонолуппакка тобулу көрөн туран, айыы аймаҕын албан дьоһун ааттаахтарын аат ааттаан албан алкыйан суон куолаһынан субу курдук диэн суо ньаҕылдьыйан ыар дьиппэ тыллары этэ эҥсэ турда. Дьэ буо уһун күн уонна уларыйар уу долгун санаалаах, уу ньамаан саҥалаах, уҕалдьы тыллаах, улаан ньуурдаах, уһаты уллуҥахтаах, уу харахтаах, уй истээх урааҥхай удьуорун, уһугунан дугуммут, ортотунан курдаммыт, уолугунан тыыммыт, оройунан көрбүт омун төлөн урдустара, бэрт бырдьаһымтыа бэдиктэрэ ат уйбат албан дьоһун ааккытынан ачыыһыран, соноҕос сылгы сүүрэн сиппэт, суон модун сураххытынан суодуйан, улахан бэйэлээхтэр буолан улаатымсыйан улуутуйан киһи баар диэн кэлэн кэс тылгытын кэпсээбэтигит, кэлэйэн киэр хайыһан баран кэлэр күннээх буоллаххытына кырбаан куллугур кулгаахтыам, таһыйан тараах иэнниэм, кэлэ да сорунумаҥ, килбиэннээх сирэйгитин киртитиэм, кэрэдэхтэр диэтэ, түмүллүбүт түмүк санаатын таһыгар таһааран, дьэ арыый уоскуйда, уҥа оронугар киирэн олорунан кэбистэ. Үс балыстара үһүөн иннигэр кэлэн ытыы-ытыы ыллыы турдулар. Үс балыстар: «Сыый, тойон убайбыат, туох кэбин кэбилэнниҥ, тойон долуо сүрэхпит долгуйдаҕын даа, хатан дьыбарга хаһыытаабытыҥ, тыаллаахха тыбыырбытыҥ, саталаахха саҥарбытыҥ сэттээх-сэлээннээх буолара буолуо, үөһэттэн өҥөйүөхтэрэ, алларааттан күөрэйиэхтэрэ, орто дойдуттан ороһуйуохтара, уу чуумпу олохпутун огдолутуохтара, уһун эрэйгэ ыытыахтара» диэстилэр. Убайдара обургу улахан бэйэлээҕи эттилэр диэн уолуһуйа барбата, олорбутун курдук олордо. Үөһээ аллараа дойдуга үс төгүл үөгүлүү сатаан кэбистэ да, үрдүлэринэн үргүөр үргүйбэккэ үүт турааннык, анныларынан аргыый аргыйбакка ааттаах үчүгэйдик олордулар. Иккис түһүмэх. Ол курдук олус бэркэ олордохторуна, ыраас халлааҥҥа этиҥ эппитин курдук соҕотохто соһуччу буолбут түрбүөннээх түбэлтэ кинилэр бэйэлээхтэр уу чуумпу олохторун тордуйалаах уу курдук дохсуннук долгутта, аҕыс халбарыйбат хатан хараҕалаах, түөрт төлөрүйбэт сөҥ сүллүгэстээх, түлэй бараан түүн ийэ төгүрүйэ көтөн кэлэн түүлээх суорҕанынан тумнары сабан, минньигэс ууларын алыптаах нуһараҥын бэртээхэй биһигэр бигэнэ сыттахтарына, кыра кыыстара ынырык түүлү түһээн, түлүгэдийэн, баттатан, муҥ бөҕөнү көрөн уутуу-уһуутуу уһугунна уонна ытыы-ытыы ырыалаах буола олордо. Кысыы-сыы, бу туох үлүгэрдээх түүлүн түһээн түҥнэһиэхпиний, аата сүрүкэтин ньии, тоҕо баҕас ынырыгай, тойон дьолуо сүрэҕим толору мөҕүстэҕиэн, хайҕахтаах хара быарым халыгырыы хамсаатаҕыан диирин кытта тойон убайа буолуохсут үлтү күргүйдээтэ. Талбыккынан тараҥныы сылдьан, тугуҥ итэҕэс буолан, уһун түүннэри утуппакка, ытаан-соҥоон ыҥсылыйа сытыйдыҥ диэтэ. Балта барахсан ытыы-ытыы эмиэ ыллаан ымманыйбытынан барда. Тойон убайыам, сынньалаҥнык сыппыппыт сыччах, уу чуумпу олохпут уйманар кэмэ олох субу кэлбит эбит. Утуйар уу түһүн билбэт, олорор олох умсулҕанын умнар, аһыыр ас амтанын аахайбат, аат айаҕын курдук алдьархай ааҥныыһы, иин курдук иэдээн иэнигийииһи, алдьархайдаах аллараа дайды анаарыйар ааттааҕа түгэх дойду түүн сырыылаах түрүлүүр түөкүнэ, дириҥ дойду дьиибэлээх дьирбинэ, биллибэт бэрдэ, көстүбэт күүстээҕэ күн дьонун күөмчүлээри, айыы аймаҕын атаҕастаары, аллараа дайдыттан аат ааттаан, албан алкыйан тахсан, үс балыстаргын көрдөрбүтүнэн туран, күүс өттүнэн күрэтэн эрэриттэн уолуйан уһугуннум диэтэ. Убайа обургу ону истэн баран, иһигэр булас муостаах киирбитин курдук буугунуу түстэ, киирэр хаана киирдэ, тардар тымыра тарта. Оччону истэн баран, утуйа сытыах обургу буолуо дуо, үс балыстарын үһүөннэрин, субуллар суһуохтарыттан эрчимнээх илиитигэр холбуу хомуйа үс төгүл эрийэ тутта да, ытаппытынан, соҥоппутунан, үктэнэр сирдэригэр үктэннэрбэккэ, биир да тылы быктарбакка, быһа ньимийэн тус хоту диэки хайыһа түһээт, хахай харбаабытынан халыаннык бара турда. Үс түүннээх күнү мэлдьи тохтоло суох түһэн, чэҥ түгэхтээх уста сылдьар улуу муус хайалардаах, күннэри-түүннэри куугунуу ытыллар кулан буурҕалаах, муҥурун булларбатах муус кудулу байҕал улуу дьаалыга тиийээт, үс балыстарын үһүөннэрин үс аҥы илгэн кэбиһээт, муус кудулу байҕалга төбөтүн оройунан түстэ, үс түүннээх күнү мэлдьи таастыы тимирдэ. Төрдүс күнүгэр күн күөрэйэ тахсыыта, хаарыаннаах убайбыт ууга түһэн өллө диэн, балыстара барахсаттар ытаһа олордохторуна, убайдара обургу уордайыы бөҕөнү уордайбытынан суос-соҕотохто күөрэс гына түстэ да, балыстарын баттахтарыттан холбуу хомуйа харбаат, Арҕааҥҥы аргыардаах, алдьархайдаах араҕас сабыдыал халлаан алын кырыытын диэки буугунуу-буугунуу буута быстарынан быыппаста турда. Үс күннүктээх сиргэ тиийэн үҥүүтүн батаһын, өргөһүн кылаанын өрө гына батары анньыталаан баран баай тиит кылаан чыпчаалыгар тииҥ курдук тигинээн тахсан сымнаҕас сиринэн үҥүүтүн уһугар үөлүллэ түстэ. Өргөстөөх үҥүүтэ кини бэйэлээх халыҥ тириитин кыайан хоппокко үрүөх үрэр быһах курдук өҕүллэн хаалла. Кини обургу кыыһырыы бөҕөнү кыыһыран, үс балыстарын сэттэ былас сиэрэй солко суһуохтарыттан холбуу хомуйа тутта. сытта да соҕурууҥу содуомнаах соххор холорук халлаан диэки хайыһа түһээт, уһуутуу-уһуутуу ойо турда. Үс күннүктээх сиргэ тиийэн сэттэ саһаан холобурдаах дириҥ иини дьөлүктээн кэбистэ. Куула тыа куруҥ маһын кумалаан киллэрэн куду-хады симнэ, халдьаайы тыа хаппыт хатан маһын хайыта сынньан киллэрэн халлааны хайа салыыр кутаа тууспан уоту оттон күүдэпчилээн кэбистэ уонна уот ортотугар киирэн сүтэн хаалла. Балыстара муҥнаахтара убайбыт барахсан аал уот аһылыга буолла диэн аһыйан, икки харахтарын уутунан суунан сордоно олордохторуна, үс хонуга томтойо туолуута, уот омуна төлөнө уҕарыйан эрдэҕинэ, Убайдара обургу, сирэйэ дьэс алтан курдук, кытара кыыһырбытынан уот ортотуттан ойон таҕыста, ыга кыыһыран ыгылла-ыгылла ыххайталаабытынан барда: «Көр бу, холуҥ тиийбэт кубулҕаттара, дьирим тиийбэт дьибилгэттэрэ, туохха да баҕалара маҕалайдара туолбат баҕайылар, аччыгыйга да айманар адьарай аһайдара, солуута да суохтан санаалара түһэр сордоохтор Хоп-сип хобунагыһыы хаалара, сии-одуу симэхситтэрэ, бэлиэ бэлэстэр, мин бэйэлээх курдук хара тыа саҕа халыҥ хаххалаах, суорба таас хайа курдук суон дурдалаах буолан баран, ааһар былыт курдук албын-көлдьүн түҥнэри түүлү итэҕэйэн, абааһы уола атаҕастаата дии-дии ытаан-соҥоон ыҥсылыйа сытыйдыгыт. Мин диэтэх киһи өлөр сири көрдөөн, үҥүүгэ-батаска өтөрү түһэн көрдүм, өҕүллэн хаалла. Муҥурун булларбатах муус кудулу байҕалга тимирэн көрдүм, түгэҕэр тиийэн тэһийбэккэ төннөн таҕыстым. Умайа турар кутаа уокка киирэн, үс түүннээх күн олоро сатаан кэбистим, умуллан хаалла. Үөһээ дойду өргөстөөҕө үҥүүгэ-батаска өтөрү түһэртэн ордук үлүгэрдээх буолуо дуо, аллараа дойду аҥаарыйар ааттааҕа аал уоттан ордук суостаах буолуо дуо, орто дойду улуу бухатыырын күлүмэх күүһэ, күөмчү санаата оҕуруктаах дириҥ далай өйө муус кудулу байҕалтан ордук уорааннаах, уодаһыннаах буолуо дуо, Талбыккытынан тараҥныы сылдьан, ол-бу буолбуккутун таһыйан тараах иэнниэм, кырбаан кулугур кулгаахтыам, биирдээх талах минньигэһин биллэриэм, аабылаан талах амтанын амсатыам» диэт таһыйаары тииһэн эрдэҕинэ, үс балыстара үһүөн биир куолаһынан ытыы-ытыы ыллыы турдулар: «Аайбыан, аата уолуйдахпытыан, убайдаата убайбыат, аҕалаатар аҕабыат, ааттаһар да ахсааннаах, көрдөһөр да күттүөннээх, уордайбыккын улуу дойду улаҕатыгар уһуутаа, кыырбыккын кыырай халлаан кырсыгар кыйдаа, кыыс оҕо өйө сүтүктээх кыараҕас, Санаата саптааҕар кылгас диэн өс хоһоон, уос номоҕо. Кырдьык да сыыспыт эбиппит, көстүбэт күүстээҕэ кэллэҕинэ даҕаны кутаа уоттан ордук кутталлаах буолуо дуо? Бастакы буруйбутун бырастыы гын, тойон убайбыат, үс хара бараа күлүккэр үҥэн-сүктэн көрдөһөбүт дэстилэр. Ити кэнниттэн эмиэ уруккуларын курдук икки ардыларынан уу тэстибэт, истиҥник, эйэлээхтик, эн-мин дэсиһэн, үүт тураан үчүгэй баҕайытык олордулар. Ол курдук ойон тахсар күннээх, ойоҕолоон устарыйдаах, оһоллоох олохтоох орто түһүлгэ дойдуга соҕотоҕун сураҕыран, аҥардастыы аатыран, ахталыйан-махталыйан, аатыран-сураҕыран ааттаах үчүгэйдик олордохторуна, аламай күн ааттааҕар Толомон күн туйгунугар убайдара обургу 77 сүдү үрэхтэри, систэри, симилэхтэри ситэри сиэлэн хааман 88 айгыстыбыт, аҥаарыйбыт, ааттаах үрэхтэри аппалары, аабылааннары арҕара сылдьан 99 дохсун үрэхтэри, туруук таас хайалары тоҕойдору, тукулааннары тоҕо кэһэн, Аҕыс адаар таас хайа анараа өттүлэригэр түһэн, тоҕус түбэ тыа түгэҕинэн эргийэн, сырыҕан эһэ адьырҕатын сабырҕаҕыттан таҥнары сыһан, саралатан, часкытан, Буур тайах муҥутуурун муннуттан сиэтэн, буугуначчы тыыннаран бусхалдьытан, бултаан, алтаан баран истэҕинэ, киҥкиниир киэҥ халлаан иэйэхситтээх илин кырыыта саабылаан батыйа иэдэһин курдук саҥардыы суһумнуу сырдаан эрдэҕинэ, уй истээх, уҕалдьы тыллаах, уу харахтаах, уһаты уллуҥахтаах, улаа ньуурдаах урааҥхай саха барахсан уулааҕынан-хаардааҕынан унаарыччы көрөн улаҕатын булбатах, уһугун билбэтэх, улуу добун халлаан куодалаах хотугу өттүн холоруктаах кунуһун анныттан күүстээх салгын салгыйда, тыйыс тыал тыалырда, хаҕыс хахсаат хаһыырда, дохсун холорук тоҕо тытыллан түстэ, сирилэс силлиэ ситэрэн барда, улуу буурҕа улуйа оонньоото, хороҥ от тостор, куртуйах кутуруга тиэриллэр, кута баһа быстар, кулун көхсө дьөлөрүйэр, кукаакы хараҕа тэстэр, уолах тиит ортотунан булгуруйар, баай тиит баһынан барчаланар, кулан буурҕа күннэри-түүннэри куугунуу ытылынна. Силээхтэ киһи силлээбит силэ сиргэ түспэт, силлиэмэтэ сиксилиннэ, хатын дьахтар хаахтаабыт хааҕа халлааҥҥа көтөр хара хапсыыр хахайдыы хаһыырда. Орто дойду оһуордаах-мандардаах, ото-маһа ордумаары гынна дуу диэх курдук охтон кумаланнылар, алгыстаах силиктээх аан ийэ дайды Айгырастаах симэҕэ ачата-синньэтэ аччаата дуу диэх курдук айманан бардылар. 99 уораҕайдаах тоҥмот муораларын, 88 дьайыҥнаах араат байҕалларын, үс үөстээх үлүскэннээх сүүрүктээх өҥ тала үтүө өрүстэрин өрө ытыйан таһааран куула халдьаайы сирдэргэ куоһаах хаспах аайы куугуначчы куппута көһүнэн усталаах күөллэр буолан дэбилистилэр. Маннык үлүгэрдээх аат айаҕа аһыллар, ааттаах алдьархай ааҥнаабытыгар иин курдук иҥнэстэр илэ иэдээн иэнигийбитигэр кэрээбэт кэҕэлэрэ кэлэҕэйдээбитинэн кэҕиннилэр, өрөөбөт өтөннөрө үөгүлээбитинэн өллүлэр, быстыбат былдьырыыттара былдьырылаабытынан быралыйдылар, кынаттаах кытыгырастара кыырай халлааҥҥа кыйдана көтөннөр кыл тыыннарын быыһаатылар. Хотоҕойдоох хоһууннара добун халлааҥҥа туйаара көтөннөр дуусаларын толуннулар, халтаҥ ойоҕосторунан хабырыйан үөскээбит хаҥыл сүүрүктэрэ хастыы хамыллан, хара тыа диэки харбыалаһа турдулар. Үтүрүһэн үөскээбит үргүүк үрүҥ сүүрүктэрэ үлтү үүрүллэн, үргэн көтөн, өҥүргэһинэн көрөн үрүйэ баһын ахсын үрүө-тараа ыстаннылар. Уйан сүрэхтээхтэрэ ууга түстүлэр, кус сүрэхтээхтэрэ кутаҕа тимирдилэр, далай акаарылара дулҕа быыһын ахсын тумнастан өллүлэр, аҥала өттүлэрэ лаҥха аннын аайы лаҕыллан хааллылар. Бу үлүгэрдээх модун буурҕаттан баараҕай балаҕаннарын бадьыр баҕаналара быйааттыах курдук барыҥныы хамсаатылар, 99 толуу тулааһыннара туллуох курдук толоруу мөҕүстүлэр. Үс хос үтүө мас өһүөлэрэ өһүллүөх курдук өрүтэ түллэҥнэстилэр. Бэртэрэ биллэриккэ түстэ, үтүөлэрэ үгэххэ өкчөрүйдэ, хорсуннара хотоҥҥо хопчоруйда, отохторо орон анныгар симилиннэ. Ити кэнниттэн өрүһүйэ баттаан, өйдөөн, дьүүллээн өрө көрдөххө, килбиэннээх халлааннары киртийдэ, ыраас халлааннары ыыстыйда, маҥан халлааннара баланыйда, добун халлааннары тордоҕурда. Күдэрик былыттар көһүннүлэр, таллан эбириэн былыттар таҕыстылар, кыһыл былыттар кыттыстылар, хара былыттар ханыыластылар, чуоҕур былыттар чуоҕустулар, эбир былыттар эҥийэлээтилэр, дьэллик былыттар дьиэгинистилэр. Тус хотуттан тыстаах баттахтаах хардаҥ эһэ тиириллибит тириилэрин тиэрэ-таары Тамнааттаабыт курдук нэбилгэ хара былыттары өрө даарыһан таҕыстылар. Улуу халлаан улаҕатыттан уулаах хаардаах найах хара былыттар уһулута ойон тахсан күнү күлүктүү күлүгүрэ быраҥнастылар. Үс күүрүүлээх уордаах этиҥ хахсааттаах халлаан хаһыырар оройугар хараҥа былыкка өрө сүүрэн лүһүгүрүйэн таҕыста. Үс хартыгастаах өндөл маҥан халлаан үрдүк өрөһөтүн күлүмнүүр күөнүгэр, киҥкиниир киэҥ халлаан киэҥ уораҕайыгар Күөх төлөннөр күлүмнэстилэр, сындыыс уоттар сырыстылар, садара кыымнар сардырҕастылар, тоһуттар чаҕылҕан тоҕута курбуулаата, сарадах чаҕылҕан самнарыта саайталаата, уот субурҕан чаҕылҕан суптурута сүүрдэ. Күндүл күөх халлаан түөрт өттүттэн түөрт күүрүүлээх этиҥ тоҕута ыстанна, арылы маҥан халлаан аҕыс дьайыҥыттан аҕыс хабараан этиҥ хайыта ыстанна, добун маҥан халлаан тоҕус муннугуттан тоҕус дорҕоонноох этиҥ тоҕута барда, илбистээх этиҥнэр сир сиҥниэр, халлаан хайдыар диэри 99 төгүл тоҕута дьааһыйталаатылар. Ол кэнниттэн туллук сымыытын саҕа тоҥ муус толонноох дохсун ардах тоҕус түүннээх күнү мэлдьи тохтоло суох тоҕу суккулунна. Онтон доҕоор, бороон торбос баһын саҕа тоҥ муус тобурах тоҕу түһэн тоҕус саһаан кэриҥэ төттөрү тэйиэккэлии турда. Ол кэлин өттүттэн буур тайах буутун түүтүн бурҕайа ыспыт курдук буурҕаат хара былыттар бурҕачыйан таҕыстылар. Бургунас ынаҕы муоһунун холобурдаах буордаах хаар түһэн муналытан кэбистэ. Ол кэнниттэн будул туман былыт булуйан көтөн тахсан халлааны хаххалаата хараҥанан хаайда. Онтон уон хонук устата тиити төргүү мутугунан холобурдаах көмнөхтөөх хаар түһэн күдэритэн кэбистэ. Онтон эмискэ били алдьархайдаах аан силлиэмэтэ ороскуоттаах улуу буурҕата уурайа охсон хаалла, халлаан-халлаан хабырытынна киһи сирэйин сытыы чыпчаххайынан быһыта биэрэр курдук тымныы тыалыран кыйыһытта, сүһүөхтээх таба тэрэммэт, муус дьолуо тоҥот буолан дьулуһутта, биир да тыынар тыыннаах суоҕун курдук мэндээрис гына түстэ. Ол кэлин кырыытыттан кэриччи көрөн турдахха, алтан от мандардаах, ача от дьарҕаалаах аҥаат-муҥаат алаас хотугу сыырын үрдүнэн халлааҥҥа харбаһар хара туман халыйан иһэрэ харахтанна. Күҥҥэ тиийэр күдэрик буруо көтөн иһэрэ көһүннэ, ыйга тиийэр ыыс будулҕан ыһырыктыйан иһэрэ ыраҥаланна. Хамса буруотун курдук хара күдэн былыт хараары өһөҕүрэн иһэрин харахтаах бары көрдө, эһэ хара аттаах Элэс Боотур киһи эрэ буоллар куйахата күүрдэ этэ саласта. Бу туох алдьархайдаах ааһар былыт курдук албын көлдьүҥ албаһай бу туох үлүгэрдээх куотар былыт курдук кулан дьай кубулҕатай диэн тонолуппакка тобулу көрөн турда. Били балтым баҕайы сирэйинэн түһээбит буоллаҕа дуу, дьэбэйи, ол да буоллар маҕай аллаах мин бэйэлээхтэн хайдах көрдөрбүтүнэн туран былдьаан-талаан барар эбит диэт сырҕан эһэтин сабырҕаҕыттан сыһан буур тайаҕын муннуттан сиэтэн буута быстарынан ойуһар курдук ойон истэ. Хатарыылаах анньыыны хайыарбыт ойбону ааттаах алларааччы анньан курдурҕатарын курдук иҥсэлээх дорҕоонноох туйах тыаһа аан аттыгар кэлэн тохтуу түстэ. Аат ааттаан албан алкыйан кэлбит ыар ыалдьыт нүһэр хоноһо баараҕай балаҕан уу испит сылгы курдук үс төгүл өрө дьигиһийэ түһүөр диэри аарыктаах ааннарын тоҥсуйан дабдыгыратта. Уолуйбут кыргыттар орон анныгар ойдулар, дьиэлээх тойон тэһиин тута тахсыбатаҕыттан абааһы уолун ааттааҕа оҕуһун мииммитинэн үөлэс үүтүнэн өҥөйөн олорон, амаан-дьамаан айаҕын аппаҥнатан, эһэ часкыйарын, бөрө улуйарын, ыт ырдьыгыныырын курдук ыпсаҕайа да суох буоллар ыллаан ыыра сытыйда. Эһэ хараттаах, элэс боотур, тойон ныкынныһах, тус бэйэҕэр тоҥ күөҥҥэр дорообо буоллун, хайа дойду хаспаҕыттан хамнаан, туох дойду дьуоҕатыттан туран, ким хайа кэлэн дорообоннон тосхойдуҥ диэтэрэйгин, алдьархайдаах аллараа дойду аҥаарыйар ааттааҕа, өһөгөйдөөх үйэҕэ үөскээбит үөс тардар, өһөх хабар. Үс күлүк, түҥнэри холорук, тимир илдьигистэй обургу илэ бэйэбинэн дьиҥнээх дьүһүммүнэн тиийэн тиксэн кэллим. Хантан хааннаах хайа бэйэлээххиин, кимтэн кииннээх ким хайа кэллиҥ, удьуоргун умсуй, төрөдүгүн түөс диэтэригин, сор суоллаах соллоҥ буурай тойон диэн аҕа саҕа аҕат Тан айыллыбытым, иэдээн эҥээрдээх эгис буура эмээхсин диэн ийэ курдук ийэҕэ иитиллибитим, хара хаан олбохтоох хаан саархайдаан диэн улуу удаҕан дьаалы ааттаах дьахтар аҕастаахпын, чуучугуруур туус тумус, чаачыгырыыр таас таҥалай кыптыый сарын кытаҕас тарбах кыһыах тыҥырах тутум тэллэх түптэ кутурук түөрэх сыалдьа ньаалбаан туһахта хойуос тумус ходьоҥ тобук Салыбыр сэҥийэ сарылыыр сараһын сытыы кыыс сырыбай куо диэн мааны балыстаахпын. Туох туһааннаах соруктаах, тудалҕаннаах тусаһабытыгар тиийэн тиксэн кэллиҥ диэтэр эйигин, эн бэйэлээх, эн мин дэсиһэн бииргэ төрөөбүт бастыҥ мааны балтыгытын, аҕыс балас суһуохтаах Айталыын Куо барахсаны хоойго сытыарар холоонноох доҕор оҥостоору, тэллэххэ тиэрийэр тэҥнээх доҕор гынаары хол дойдуттан хоһуйтаран, тэгил дойдуттан тэлэһийэн, аҕыс халбарыйбыт хараҕалаах аартык хатыны арыйан, тоҕус тулхадыйбыт кулугулаах дорҕоонноох суолу тобулан, күтүөт оҕо буолан күөкэйээри, киэргэнэн ахан кэлэн, тойон кынныһах тоһуйа тахсан, тэһиин тутан Дьиэл аһан олбох ууран күндүлээн-маанылаан күндүтүк көрсөөрөй диэн кэтэһэн ахан олорбутум. Айах туппат буоллаххына, айан киһитин аралдьытыма, күндүлээн көрсүбэт буоллаххына, суол киһитин тутума. Улахан балтыгын аҕыс булас суһуохта Айталыын Куо барахсаны ньыгын-ньыгын-ньыгыйыкпын Ньукурдыырым оҕотун таҥара табатын курдук таҥыннара охсон таһаара тардыы, биэрэргин биэрбэккин бэрт түргэнник биллэрэ оҕус, бэрдэргин да ылыам, биэрбэтэргин да ылыам. Үөс тардар обургу үөлэс үүтүнэн өҥөйөн олорон ыт ырдьыгыныырын курдук ыллаан ыыра сытыйбытыгар, саастарыгар абааһы саҥатын истэ илик эдэр эмньик кыргыттар куттанан куттара көтөөрү гынна, көҕөрө уҥан хааллылар Үс күлүк үөс тардар обургу үс тоҥ күөс быстыҥа күүтэн чолойон олорон баран содуомнаах соҕотох соххор илиитин үөлэс үүтүнэн уган тоҕус токур бакыр тордуохтаах тарбахтарын саратыаҕынан саратан кыргыттары көрдөөн куйуурдаан куоҕайбытынан барда. Бастакы эргитиитигэр бастыҥ орон анныттан улахан кыыһы булан аҕыс былас аалай солко суһуоҕуттан илбистээх илиитигэр эрийэн иэппитинэн-туоппутунан үөлэс үүтүнэн өрө тардан ылла. Иккис эргитиитигэр орто кыыс уҥа орон анныгар уҥаһытарын токур тарбаҕынан таба харбаан сэттэ булас сиэрэй солко суһуоҕуттан сарылаппытынан сарҕачаппытынан соһон таһаарда. Эһэ хара аттаах Элэс Боотур эргиллэн кэлэн иэримэ дьиэтин ис өттүн эргиччи көрбүтэ иччитэх эбит. Икки балтын иккиэннэрин илдьэ барбыт Кыра кыыс кыыс чэрэлиин уҥа орон анныгар уҥа сытарын ороон таһаарда.